oleme Saaremaa rallil 44. Saaremaa rallil enne. Seni on see väga väga lootuspärane, et toimub peagi avarii seal. Ma loodaks näha seda, jah. Sa vait ja beebilaust on parim. Aga mul on küsimus, miks te üldse siia tulite? Mul ema käskis. Ema ka siin või? Ei, ema teeb mul kodus kõned juba tatrmutti. Oodake, oodake! Tadeb!